Witam pięknie. Słuchajcie, przeglądałem sobie ostatnio YouTube'a i doszedłem do wniosku, że dużo polskich miast jest bardzo fajnie opracowane na tej platformie. W sensie, jak wpiszecie na przykład Poznań, Kraków, Gdańsk, Warszawa, to o każdym znajdziecie przynajmniej kilka nagrań, które opowiadają o jego historii, architekturze, ważnych wydarzeniach i tak dalej. I stwierdziłem ze smutkiem, że nie ma w zasadzie żadnych takich filmów, jeżeli chodzi o moje rodzime miasto, czyli Bytom. No oczywiście oprócz tych, które ja wcześniej stworzyłem. Ale jakichś takich poważniejszych materiałów, które by przybliżały historię miasta, brak. I w związku z tym ja dzisiaj przychodzę do was z takim materiałem. Dziecka roztomiłe, siednijcie się wygodnie, te roski by dało sprawił. Miasto Bytom otrzymało prawa miejskie... Nie martwcie się, nie będę nudził. Chcę wam tylko w kilku słowach opowiedzieć o historii mojego miasta, a przy tym może zmierzyć się z kilkoma mitami, które o Bytomiu w internecie na pewno funkcjonują. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że Bytom jest nie tylko jednym z najstarszych miast na historycznym Górnym Śląsku i w ogóle Śląsku jako całokształcie, ale jest też jednym z najstarszych miast w całej Polsce. Jego historia sięga aż XI wieku, kiedy to polski król Bolesław Chrobry na tak zwanym Wzgórzu Małgorzatki, czy jak my tu tutaj mówimy na Małgorzatce, założył gród obronny. Ten gród obronny był usytuowany w bardzo dobrym, strategicznym miejscu, bo od jednej strony otoczony był rzeką Bytomką, która dzisiaj już przypomina raczej mały ściek niż rzekę, ale wtedy była normalnie dużą rzeką, a z drugiej strony otoczony był lasami i bagnami, także taktycznie ciężki do zdobycia. Potem kawałek od tego miejsca zostaje założona osada handlowa mniej więcej w rejonie dzisiejszego rynku i ona już rozwija się jako ważny ośrodek górniczy, a przede wszystkim handlowy, bo leży w bardzo dogodnym miejscu, mniej więcej idealnie w połowie drogi pomiędzy Wrocławiem a Krakowem. Tutaj z tym okresem też wiąże się pewna legenda, w ogóle w Bytomiu jest bardzo wiele legend, do czego przejdziemy później, mianowicie, że w średnich wiekach Bytom był tak bogatym miastem, że kiedy wydobywano tutaj w okolicznych kopalniach srebra właśnie ten kruszec, to było go tak dużo, że mieszczanie bytomscy z tego srebra odlewali własnym dzieciom kołyski. Potem przez Bytom, niestety jak przez dużą część wschodniej i środkowej Europy, przetacza się ogromne zagrożenie ze wschodu, czyli Mongołowie, którzy w 1241 roku palą osadę Bytom do cna. No i tutaj dochodzimy do roku 1254, gdzie Bytom zostaje lokowany na prawie niemieckim, czyli uzyskuje prawa miejskie na 3 lata przed dawną stolicą Polski Krakowem. No i wiecie, historia śląska jest dość burzliwa i znajdował się on przez ostatnie 1000 lat w granicach wielu państw. No i nie inna jest historia Bytomia, bo już w 1289 roku książę bytomski Kazimierz składa hołd lenny władcy Czech i Bytom znajduje się pod panowaniem czeskim. Potem w 1526 mamy nawet epizod, kiedy Bytom znajduje się częścią Brandenburgii. Następnie od 1697 jesteśmy w Austrii. No i potem w 1741 cały Śląsk zostaje podbity przez Prusy. Potem mamy różne inne wydarzenia, mamy zjednoczenie Niemiec, te Prusy przekształcają się w Cesarstwo Niemieckie. Także Bytom tak naprawdę od tego 1289 roku do Polski wraca dopiero w roku 1945. Mógłbym wam jeszcze opowiedzieć, jak na miasto została nałożona klątwa po zabiciu 2 bytomskich księży, jak zostało spalone przez husytów, jak stało się wolnym państwem stanowym, czyli takim de facto państwem miastem, o rozwoju przemysłu, budowie hut, kopalń, o przybyciu dużego skupiska kresowiaków po 1945 roku. Ale nie będę tego robił, bo wam w większości nie chce się tego słuchać, a ja was nie chcę zanudzić. Zamiast gadania niech przemówią obrazki. Po pierwsze, bytomska architektura. Na pewno w internecie widzieliście jakieś memy, gdzie Bytom przedstawiony jest jako jakieś totalnie brzydkie, rozpadające się, przykryte pyłem węglowym, okopcone, brudne miasto. Ludzie, proszę was, gańba! Jeżeli chodzi o bytomskie kamienice, to uwierzcie mi, takich pereł, jakie znajdziecie tutaj, próżno szukać gdziekolwiek indziej. W tej materii Bytom mógłby śmiało stawać w szranki z takimi miastami jak na przykład Kraków, Wrocław, Poznań czy innymi. W Bytomiu znajdziecie w zasadzie pełny przekrój trendów architektonicznych z XIX i z XX wieku. Mamy tutaj na przykład historyzm, mamy modernizm, secesję, ekspresjonizm, funkcjonalizm. Do tego zachowany stary średniowieczny układ miasta. Na każdym kroku widać tutaj, że Bytom nie był byle jakim miastem, tylko jednym z ważniejszych i lepiej rozwiniętych ośrodków Górnego Śląska, a szczególnie tej jego przemysłowej wschodniej części.
Także przynajmniej jeżeli trochę interesujecie się architekturą albo po prostu lubicie zawiesić oko na ładnej budowli, to w Bytomiu znajdziecie przepiękne, totalnie unikatowe budowle przechodzące przez wszystkie najważniejsze style architektoniczne. A czym byłoby stare, średniowieczne europejskie miasto bez oczywiście architektury sakralnej, czyli wszelkiego rodzaju kościołów i kapliczek? To właśnie w tamtych dawnych czasach przecież im więcej było kościołów, im one były większe, im one były okazalsze, potężniejsze, tym bogatsze i cywilizacyjnie bardziej atrakcyjnie było dane miejsce. Nie inaczej było w Bytomiu, który nie tylko w centrum, ale we wszystkich swoich dzielnicach gęsto usiany jest świątyniami, które przedstawiają, tak samo jak w przypadku kamienic, różnorakie style architektoniczne. I tutaj też z kościołami wiąże się legenda, o której wspominałem, mianowicie w 1397 roku na Bytom nałożony został interdykt, czyli możemy powiedzieć po prostu pewnego rodzaju klątwa za to, że mieszkańcy miasta utopili 2 bytomskich księży w położonym nieopodal stawie. Niestety nie wszystkie bytomskie świątynie doczekały do dnia dzisiejszego, jak na przykład kościół świętego Wawrzyńca w Parku Miejskim. No a skoro mowa o architekturze sakralnej i świątyniach, to oczywiście łączą się z tym też nekropolie, czyli cmentarze, miejsce wiecznego odpoczynku licznych, zacnych i zasłużonych dla Górnego Śląska i Bytomia postaci. W Bytomiu znajdziecie nekropolie zarówno katolickie, ewangelickie, jak i żydowskie, na których spoczywają m.in. tak zacne postaci jak nadburmistrz Bytomia dr Georg Brüning, ksiądz Szafranek, bytomski król piwa Ignac Hakuba, a potężne i bogate grobowce rodzinnie tylko dobitnie podkreślają, jak zamożnymi ludźmi musieli być bytomscy mieszczanie tamtych czasów. No i oczywiście, jakby nie patrzeć, mówimy przecież o mieście na Górnym Śląsku, a konkretnie w tej wschodniej, najmocniej zindustrializowanej części Górnego Śląska. No i to dziedzictwo industrialne, a w zasadzie na dzisiejsze można powiedzieć już postindustrialne, widać również w Bytomiu. Mamy tutaj miejsca jak na przykład dawna kopalnia Rozbark, w której wydobycia węgla zaprzestano już w 2004 roku, a obecnie jest ona przekształcana w jedno z największych i najnowocześniejszych w całej Europie centrum sportów wspinaczkowych. Są też inne wielkie obiekty na skalę europejskiego i światowego dziedzictwa industrialnego, jak na przykład elektrociepłownia Sząbierki, czy też wieża wyciągowa szybu Krystyna przy kopalni Sząbierki, które póki co niestety stoją i czekają, aż przyjdą na nie te tak zwane lepsze czasy. Oczywiście w Bytomiu w związku z całym tym wielkim przemysłem znajdowały się również kolonie robotnicze, w których mieszkali pracownicy wszystkich tych zakładów i tutaj mamy nie tylko Bobrek, ale również takie miejsca jak kolonia Zygmunt czy kolonia Zgorzelec, która w tym momencie jest w pocie czoła remontowana i ma szansę stać się czymś na wzór drugiego Nikiszowca w Katowicach. No i tutaj musimy się zmierzyć chyba z największym mitem, nie tylko jeżeli chodzi o Bytom, ale ogólnie jeżeli chodzi o Górny Śląsk, to znaczy, że jest to kraina przysuta czarnym pyłem węglowym, dymem z kominów, gdzie jest czarno, brudno i nie ma w ogóle żadnej zieleni. Oczywiście jest to kompletna bzdura. Myślę, że wystarczyłoby wspomnieć, że największy park, jaki znajduje się w Europie, jest to nie żaden inny jak tylko Park Śląski, który mamy na granicy Chorzowa i Katowic. A w Bytomiu, nawet biorąc pod uwagę tylko Śródmieście, w swojej najbliższej okolicy mam 2 duże parki. W całym mieście znajduje się ich kilka lub nawet kilkanaście, mniejszych lub większych. Mamy również liczne lasy, rezerwaty przyrody, a w okolicy Rozbarku na styku Bytomia, Chorzowa i Piekar Śląskich mamy m.in. takie miejsca jak Zespół Przyrodniczo-Krajobrazowy Żabie Doły, gdzie spotkamy kilkaset unikatowych na skalę całej Polski i Europy gatunków ptaków. Także uwierzcie mi, w nawet najbardziej zurbanizowanym i zindustrializowanym rejonie Górnego Śląska i takich miastach jak Bytom znajdziecie mnóstwo terenów zielonych do wypoczynku i rekreacji. Mógłbym jeszcze opowiadać dużo, bardzo,
Mógłbym na przykład opowiedzieć Wam o tym, że mamy najkrótszą działającą w Europie linię tramwajową. Mógłbym na przykład przytoczyć legendę o skarbniku, kopalnianym demonie. Albo opowiedzieć Wam o świetliku, który uratował życie matki z córką. Albo na przykład też mógłbym opowiedzieć historię Miechowickiego Pałacu, o matce Ewie oraz o tym, jak tragicznie został zniszczony przez zdobywającą Górny Śląsk Armię Czerwoną w 1945 roku. Mógłbym opowiedzieć o trupim kamieniu na ulicy Piekarskiej i historię Matiusa Spiery, który wciąga ludzi pod ziemię, albo o areszcie śledczym, gdzie został wykonany wyrok śmierci na słynnym tzw. bytomskim Robin Hoodzie lub Janosiku, czyli Karolu Pistulce. Mógłbym tak naprawdę godzinami spacerować po tym Bytomiu i pokazywać Wam różne kamieniczki, kapliczki, kościoły, inne piękne budowle, które tutaj powstawały na przestrzeni wieków, ale prawdopodobnie trwałoby to długie godziny i nikt nigdy by tego nie obejrzał. Chciałem Wam tylko pokrótce przybliżyć historię mojego miasta rodzinnego, z którym, jak się domyślacie, czuję się dość związany. Oczywiście to, co Wam tutaj pokazałem, jest tylko w zasadzie malutkim wycinkiem praktycznie jednej dzielnicy Bytomia Śródmieścia. Bytom tych dzielnic ma kilka. Każda ma swoje perły architektoniczne i warte do zobaczenia rzeczy. Jak możecie się domyślić, miasto o prawach miejskich otrzymanych w 1254 roku takich rzeczy do zobaczenia ma bardzo wiele. Mam też nadzieję, że może udało mi się trochę przy okazji tego materiału, jak i całokształtu mojej działalności odkłamać trochę ten krzywdzący i w dużej mierze nieprawdziwy stereotyp Bytomia, który pojawia się w internecie jako miasta obrzydliwego, brudnego i sypiącego się, a pokazał je jako stare, historyczne górnośląskie miasto o pięknym, wielokulturowym dziedzictwie.